Vawisun Zote farhai inhmukhawm kan rawt a. Chu chu kan fe khawm zing a, Zote farhai po inlaichinna-hai ṭha taka kan nei theina dingin vawisun khu hin bu fak kan rawt a nih. khawvela um lai hin a them taphawtin damna an hmu. Chuleiin chun i Pathien themthuhai hin damna, harsatna hmuna khawm hlawtlinna, hlawsamna hmuna khawm hlimna, lawmna, lungngaina hmunhai iengkim Lal Isu Krista themthuhai ta. Vawisun ni hin keini nangma i mi siemna zara Zote Farhai inkhawm kan zar kan zawng kan zawng. A hmasa ni min inpakin lawmthu kan hril che a. Chu lai chun kan hmu ta chu Lalpa, i hmangai nei hi, hai leia lo ṭhang thei lo chu. Vawisun kan inhmu khawm ni a, a birthday ni tak le intuokin. Chu chu ding chun ama khawm thei tak suoin tak chaka thawin, Lalpa a hratna na zo naw chung khawmin, kan thuhrilnahai thlak hla a. Hieng lai hmuna a hung inkhawm dawkna hi ropui kan ti, kan lawm a, lawmthu kan hril che a. Tuhin a birthday dungzuiin birthday cake kan hat ding a na. Lalpa nangin mal mi sawm pek dingin kan ngen che. Mi sukthienghlim pek dingin kan ngen che. Lalpa, ni ta ding khawmin kum 49 a tlingna ni champha ropui tak el hi. A natna po po ta dinga damna le hriselna an ṭanna thak thu. A lu an thawka ke chena damna famkim a changna ni. A birthday kan hun la hmang pei dinga, nangma ropuina ni dinga, i kut khata mi ṭhuoi pei ding chen, i hming ropuina dingin chuonghai chu mi sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung dil che a nih. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday to you. Na ke ta kha, delete ro. Na ke ta kha, delete la thim ta lu ni kha chu. A um naw chun bazar a nel ding. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday to you. I candle lo phuran ta ka ti. Lai hi maw ka an masa tak ni. Ni dong kim khan nung in bar ro chen che. Pa um si lo. A poi naw, i ngai dong ke, ṭawngṭai pek. Tia sa lo min. Ṭawngṭai pek tu. Nei in bang a ta, nei in nang ka hung bang a tia. Ama in bang ka ti. Kan ba che. Dima Hasao District hrang hrang fangin Zote Zone.